Hai guys, kembali lagi dengan Suzukuli Official. Suzukuli Official. Kali ini gue akan menceritakan tentang tentang apa ya? Tentang penyakit yang orang yang paling sebel di sekitarnya, yaitu yang paling sebel penyakit itu penyakit sederhana yang kita cuek, yang kita abaikan, yang kita ya pokoknya yang kita abaikan dah. Apa itu? Penyakit flu sama penyakit batuk yang kita abaikan tuh. Jangan sampai penyakit batuk, flu kita abaikan. Sekecil apapun penyakit yang kita buat sendiri, yang kita yang kita kena flu atau batuk, jangan kita abaikan. Sekecil apapun penyakit itu, kita harus obati ya, dan kita jaga segera mungkin ya. Kita obati maupun penyakit kecil, penyakit gede, penyakit sepele apapun, jangan kita abaikan. Terkadang orang tuh mengabaikan penyakit kecil, flu atau batuk tuh. Segera mungkin minum obat yang dikasih sama resep dokter ya, harus kira minum. Gue tuh kali ini flu ya, tuh baru kali ini gue flu, makanya gue udah minum obat nih. Biasanya kalau kita tidak segera mungkin akan berkelanjutan flu ya. Makanya kita jangan mengabaikan penyakit sekecil apapun. Oke guys, segitu aja ya nasihat gue kali ini. Yang gue sarankan harus segera mungkin kita obati. Oke, jangan lupa subscribe, like, share, komen, dan apapun yang kalian tonton harus ditonton ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.